Добрый день. Я Володимир Рожко, руснак із Подкарпатя. Родив ся у селі Калник, што на Мукачівщині, у 1957 році. Одходив им школу, вучив ся на біолога, тепер роблю в університеті, учу студенту біології. Пела того вшыткого, што мав робити по роботі, люблю забавити челядь. Пишу фіґлярські віршикы по-руснацькы про цімборову, бы ся порадовали, бы ся десь засміяли, бы достали файну дяку. Пишу за руснаку, хочу здогадати нам ушыткым, хочу здогадати тепер молодшым, ко такі руснакы, яку файну натуру мавуть. Ож то не воякы, то є ніробутні люди, котрі цілоє життя роблять не на себе, а на файту. Змагали ся, бы землю прикупити, бы поорати, посіяти, посадити, зобрати і з того жити, айбо бы дашто лишити і діточкам. Віра у Бога, віра у файту, віра у вітцюзнину, се то, чим жили руснакы. Благі, порядні, чесні люди, якыми я ся дуже горджу і знаву, ож у світі такого народа, ги руснакы, но, чажко найти. Нигда они ни з ким не воювали, николи ни чужого не жадали. До межі то моє, ани на пув цента не переступить. Знали лем по правді жити, знали помочи другому і знали честовати ушыткых, ко пела них жив, вадь ко од ним прийшов. Чорный кавіль. За пана я не годен довго спати, не од страху роботу просвистати. Ще м вочі ани пролупив, уже бым чорный кавіль пив. Блаженства ліпшого не знаву, за кавіль думаву, його жадаву, бы чорный быв такой ги смола, муцный, бы вочі лізли із чола. Вун пахне так, вунь до сусіду чути, а ко не вірує, тот годен ся іззути. Смакує кавіль ми горячый і студеный, гуркый, солодкый і недоцукреный. Із кавільом я зачинаву день, про мене вун ги бензин у угень. І зась ся кавіль пє сперед роботы, бо силу у руках дає вунь до німоты. До вечора я прумкну їх ще шість ци сім, і нич ми не хибить, се видко вам усім. Од кавіля ня не трясе і серце вон не скаче. Най лакомить ся тот, кого не пє, най плаче. Я кавіль люблю, вун ня морить, а доктор, што вун шкодить, най говорить. Я кавіль смачно сербаву, од нього радость маву, хуснує вун мені, се ся на бетон знаву. Про мене чорный кавіль то сятоє, і де бым го не пив, усяды ми смачноє. Од цицькы я на чорный кавіль звык, на нього маву дяку і на корову бык. Вун ми ся снить, я пю го ще й у снови. Про мене чорный кавіль так ги кустка псови. Откажу ся од фрыштика, полуденька, вечері, без кавілю ми не штимує ги без фурґіта двері.